Uyabona lo engijula naye manje. Uyena ke lo ngangemkhalela ngesikhathi ngizala. Uma ufuna mina wesijole faka u1. Uma ufuna inamba yami faka u2. Uma ufuna sitshontshane faka u3. Uma ukuthi ufuna sibe ngabangani cindezela uplus sign. Uma ukuthi ufuna skipane se-out cindezela u5. Yo, ngaphezulu kwayo yonke into ndiyayibona ke le yethukwayo ngabantu ile video kaMangwabe. Into endihlekisayo zii-comments ezi-under ezi videos kaMangwabe on TikTok. Molweni ndanamkela kuMamgubhozi TV. Kukhona ke nevideo ebikhe yasirculator abantu besithi uMangwabe umshiyile utata uMosamseleku une-boyfriend entsha. Sibona uMangwabe ke kwi-restaurant esitya nomfana kanti ngubrother wakhe laa mfana atya nayo, and then nalaa restaurant ingathi ke ngeyosisi wakwaMseleku. So mhlambe bene-marketing toza, but ke it turned out ukuthi ngubrother wakhe lwana. Ndiqonda uba anohleka ndedwa ubethunani. So ke uMangwabe uposte ezi videos nizibonayo ku-TikTok akho kudala zifakiwe. So abantu ke bareacta bethetha izinto ngezinto. Abanye babe besithi hey, uMangwabe ngekhe uzalwa emaXhoseni lo muntu akayitolerate inonsense, mnikeni umbhaco wakhe. Babe besithi abanye ke hey, uza kukhomba uflow wena. Siyazi ke utata uMosamseleku sesuka uhamba uyoceba uMangwabe emangcwabeni echaza uba akamphethanga kahle. Eyona endigqibileyo kwicomment le ithi yiyo le nkulumo egulise uMseleku. Niyayazi ke mos uMacele uye wathi bonke banegalelo ekuguleni katata uMosamseleku, while uMangwabe yena esithi hayi Macele ifamily yakho egulise uMseleku because utata uMosamseleku uye wathi ngokwebuya pha kwakho wathi une-stress, but ke uthi zangathi go into details ukuthi yintoni le kanye imstressayo ngale meeting ebenayo nabantu bakulo Macele. And then ke ngokomnye uthi utsho utaxi driver areply ke omnye esithi ubaba wengane maybe kuba ke abantu besazi uba uMangwabe unonyana anaye awathi ngokedibana utata uMosamseleku wabesele enaye umfumene before atshate. Yo, abantu bayathanda udibanisa into engekhoyo. Omnye udathi kushuthi usumthengele neteksi nakho ugungquza phakathi kuba nimbona ke ba ebekhwele eteksini kule video. Le account ke bethuna nithe xa ndiyijonga ndifunda nee-captions ezihamba nezi videos ndafumanise ukuthi hayi ayingomangwabe lo, qha ngumntu ke ngoku ozenza yena and uzawuphela eskema abantu uba abekho careful. But ke uthathe ii-videos kaMangwabe ezindala wenza ke i-fake account kaMangwabe. So ke nibe careful again bethuna. Nanku uMangwabe ke bethunani enivalelisa. Mna ndanibona kwivideo elandelayo. Don't get my personality confused with my attitude. My personality is who I am. My attitude depends on who you are. Don't get it twisted.